Mamit amasum makut pullaga hingna phakiba naga misam taruk Ashiba haksang oina fangli. JNIMS ki merel sangda Ashiba haksang taruk ngai khiba khusawnaraba miyamna pendaba khulaw sing lawrakpadagi security force na tankhaiduna laksinana bo honarakpada laying sang asigi campus ta mogbom amasum tear gas shell sing kapkhre. Haksang taruk ngai khiba miyamna pendaba khulaw lawrakpadagi security force na tankhainaba tear gas shell sim kapkhibagi mami social media da video kya loinana viral oirakli. Mamang thagi tarago humdogi ayukta Kangpokpi district ki New Kaithel Manbi PS na konba Kotlen amasung Kotjim khul ani gi marakta leiba IBER gi mapam amada Kuki theories khutpu amana ambush tawduna thadok search leader ahum hatkhiba amasum atopa maribuna sawon khiba thawdok thokraba matung pung ani rom leraka nimit yunglakpa duwai the district asimaki gamnom sapaimana PS na konba lairon boyfei khulgi nupi singna hana pharaba matung na Kuki theories singna mamit amasum makut punsilaga hingna phakiba pastor ani yauna nagamisam taruki haksang khul asimaki mapam amada halaga phumjilambadigi fangli Faduna Pukhibadagi mapam khanglaktriba nagamisam singdi konsa khuldagi Reverend Dr. Manu Thiumai Sainifukamanga Penrongbi Thiumai Sainifukumdoi Penrong Sawang Sai Kuntraga Taru Kaliwangbo Abonmai Sai Kunga Humdoi Dilip Thiumai Sai Kuntraga Humdoi Masum Zuna Khuldagi Pastor Kenpi Bau Sai Kungani Pani Makoi Taru Kitek the Kaidana Thadok Pira O Haina Naga Frukta Natana Manipur ki tungan melup sing lep tana apel torapaga loinana makhal kya gi khongsung phau sangsilakibani aduga tha sigi ahumdana High Court of Manipur da PIL number 8 of 2026 phau ba file toraktuna makoi gi khungul libina ba haijarakpadigi Manipur lengana thagdo sigi case NIA da khusinakri haina phongdok palaikrabani naga misam taruki haksang phangbagi matangda police ki maikaidigi phongdoraklibadi mamang thagi tarak homdoidigi lairon Baifai Kuldigi Paduna Tamkiba Singni Tazaba Haksang Taruk Pangli Habisi confirm Tawri Haksang Singasi Pungkunga Marirom Sumna Police CRPF Amasum ARG Personal Samrigi Yankai Mungna Sniper Dog Amasum Forensic Export Single Loin Tihumbi Tabuk Satarakpada Ngarang Numijum Matunda Pangmangam Kiban Hari Police ki mekedi wapam masi fongdorak pagaloin haksang taruma ki pangthok-pangthokpa law gi thabak sing pangtholagani amasum bakhataba investigation sa tharagani hari misam taruk ki haksang phangli haina police na fongdorak padigi haksang singadu official oina identify tawraga postmortem examination sa thanabagi dama JNIMS ki medical suna puraklagani haibadagi ngarang nungthildagi hauna numidang athengba phawbada medical sangasi campus ta tungan fruit ki miyoi sing laktuna ngainaki Haksang taruk ngaiba miyoi singi masing khangautuna yamkhalakpadigi police na makoibu control tawnaba yot ki barricade fawba khasin sijinaki security ki thawong sid miyamna laikhidraba singi maphamda laisu katpa lakpani hairaduna makoida Athing bapidana bawakatna rakhi nakalani gi marakta muknarakpadigi ngarang numidang pung taraga makhairum tarakpadigi asi baksang singai ba miyam laksinuna tankhaina ba mob bomb amasum tear gas shell faw kaphi nakala maromdana rims ki merel sangsu haksang taruk purakani haibadigi pawmi sing yauna miyoi kyana ngarang numidang athing ba faw bada ngai duna lekhi haksang sing puraktuna Udriba Power Mayumda Haloi Haina Funduk Narak Posuyaki. Panmaya Bri Kotlen Amasum Kotjim gi Marakta Embuski Tawdok Tokraba Matungda Naga Amasum Kukiani na Fazin Tamlakpa Misam Singi Manungda Hana Nakalani Maki Misam Taraga Mari Thadok Narakraba Matungda Lemhau Kuki Misam Nupa Taraga Maribu Fazin Tamlakiba Naga Beles Gatchina Nahan Nungtil Tek the Kaidana Tadorakrabane Lairon Baifai Kuldagi Kuki theories in a parky ba upon Nagamisam Taragani Pani Manung the Yauki Basahi Ani Amasum whom Dragani to Shurabi Amayona Nupi Taragani to di Mamang Tagi Taraga Manga Tadorakrabane Aduga Ngarang Numijung Matung the police na Kul Simaki Mapam Amadigi Ashiba Sangs when a Pangli Hariba Pastor Ani Yauna Nagamisam Nupata Rukina Sapsaba Langa Langzin Kangdana Later Kibani Hariba Muknabagi Taudo the security forcing asu apan yaw badana the misam singso asu apan yaw na loinana Naga misam taruki Ashiba haksang JNIMS ki mokta purakhre
Karong da truck ani mai thadokre UN sina pung kunga marigi total shutdown sathagani lathokre mamang thagi tarag humdoi da lairon baifai khulgi mamit amas makut punsilaga kuki theories khutpu amana pharaga pukhiba pastor ani yauna nagami sam taruki asibak ngarang combined force na khul asimaki mafam amadagi phangli habigi pauta bada khosauna rabasina senapati district ki karong da leiba MT Zion Higher Secondary School manakta pochai puba truck ani mai thadokre thaudo sigi pauna hai truck ani edu da sana thakna ba polam sing haptuna kuki khul sing na puna na lakpadigi khosauna raba miyam na thalaga mafam adu da mai thakhi bani hari thaudo sing ngarang numidang wairam pung taruk rom tarak pada thoki bani police na paw si hekta baga thaudo thokpam da police sanction kibaga loina case ma lokhat khari Amaramda Nagamisam Tarapusina Punkibabu Yaning the Pufungtoraduna United Naga Council UNC na Ngasi Pung Taruk the Gita Siki Taragani Tuki Ayuk Pung Taruk Fabo Manipur Ginaga area Sinda Pungkunga Marigi total shutdown Kongzang Sangshilagan and Latokre UNC Siro Lamana Wapamasi Lautorak Pagaloidana Su abrogation Togadavanemasum KNA Pibu terrorist organization ni haina lapthok pagaloina lalholub asigi president oiriba semting thang allies thangboy kipgen gi loina bi deputy minister nemsa kipgen bu khudakta pharmacy dagi lapthok kadabani hawi yauna charter of demand marisu talakli minister na yaning de hari Haukiba me tarago humdoida Kangpokpi district I Lairon Wi-Fi khuldagi khulai paiba lalhobusingna phakiba naga misam taruk hatlambagi thaudo dubu Manipur government akan mamong yaning da phungtorakli naga misam taruki thawai yaudraba haksang sing adu ngarang Kangpokpi district gi phangkibani se minister yumnam khemsan singana tamthiraba mihat asibu akan mamong da yaning da phungtokpaga loinana laikhidrabagi imung manungi awabada saruk yaba phungtokhi government na masiguma tamthiraba hingsa gi thaudoksing adu khangduna laithokloi amasum mihat mipun gi thaba asida tomina yengduna laithokloi mihat asida sienaba sing phagani amasum lamdam asigi ain gi matung in serak phangangane hadi panma yabadi naga khunja taruk phakibagi thawong asi National Investigation Agency NIA da thizin hananaba state government sinakhiba lekhi Amaromda Tamelong district ki Tamai police station na konba lasan Kuki khulgi lomiyama khulai paiba miyoi singni singnaba singna hat kiba thong adubu se minister yumnam khemsan singana yaning da phungdorakli laikhidrabegi imung manungi awabadu su saruk yari hari nungaite Kuki NP Thiba khangdana lerakhiba mi taru Ashiba sang oina phangmadigi sarangna bathoklingai gi marakta Kuki Zo tribe sing apex body ama oiriba Kuki NP Manipur na misi sibu khwaidigi nungaitaba thaudu amani hari Kuki NP Manipur gi sirol amada mi taruk sikhiba tuda nungaitaba phungtokpaga loinana laikhidrabagi imung manungna thengna horiba awabada saruk yari amasum makoibu thongna pibiyu hari miyoibigi punsi ama mangwaibisi tragedy ni hairaduna miyat asibu akan mamong yaning da phungdokpaga loinana misi asiga mari lainana ain gi thongna matik chaba wel phangan gadabani hadi miyamna puning phathana laina ba appeal tawraduna kangluk kudimak amasung stakeholder punamakna laman khumdana ba santinga na sanaba amasung verify tawduba pau thadoktana ba natragana thajana da ba kanglapaga loinana makhatana irang sakthuraktana ba honabiu hadi Mari laina ba authority singna su misi sigi matangna mapung phaba misang mikhai naidana thigat piu amasum ain gi makhara thabuk lokhat piu haidi lasan gi lomi hatpa gi mayok to Kuki Zo singa su shutdown lokthokli Tamelong district ki lasan khuldagi masagi sei nifuga manga suraba lomi Haukhokin Laubum hat kiba thawong Kuki Zo khangluki marakta penda ba phungdokpaga loinana maru oiba civil society organization sing search ki lusing ba sing human right group sing amasung mahairoi loop sing na mihat sing bu yaning da ba phungdoktuna independent oina thijin bigi thabuk sathana ba demand tawri phajinduna thamlubu Kuki taraga mari wa tha amarungi matungda thadokpa numita Haukhokin na IT road labuk thabuk shuring ede numaina kaptunu hatkibani Kuki NP Manipur na Haukhokin gi mihat asina state asigi security sathina fail oire amasung Kuki khul singda administrative ki tokhai ba miyeng thamle habtu takli security gi protection pina ba hanjin haijaraba sukari ki dama Tamelong district ki Kuki singna khunda ba vulnerable oi mafam sing hongdrong hona thamli ban hongli atopa mafam singda piri ba security ki section thorang adu Kuki khul singda di phangdana laidi hari Kuki Organization for Human Rights Kohorna Haukhokin bu NSN IM amasum Ziriangrong United Front KG
khulai paiba kedersing hatpani haina maral siriduna haukiba March thadagi urkhul kangpokpi amasung Tamenglong districta chathaba attack da Kuki misam taraga matu hatkri victim oirabasingi manungda santi puranaba honabda sauna thodang loriba search kulusing basing amasung pastor sing yauri hari khulai paidaba misam hatpagi thong amasung khulsingda akai toi thuanba si miyoibigi hak khongoinaba amasung miyoibigi minung sigi principal gi wangdani maramaduna miyat asi NIA da thijin hangadabani hari Kuki Christian Leaders Forum KCSEF nasu miyat asibu yanindaba phongdokpaga loinana phajenduna thamlamba Kuki taraga mari thadorakpagi nungaiba phongdokadabasu arem oihali phajenduna thamlamba sing thadorakpaga apenba phongdokpa loinana labokta thabak suriba misam ama hatkibasi thamoi sokna nungaiti hari Kuki NP Sadar Hills ki makedigi laikhidraba laumi haukhogin laubungi thawai yaudraba haksang puduna chaliba timbu makui kul phauduna chalhandabadigi atopa yamna khudong thinangai oiba lambi amada namduna chalanki Ashiba mabu ikai khumnadabigi thong asi political dispute natragana ethnic tension gi casualty oihloidabani atai kanglup singi Ashiba haksang purakpada Kuki jau singna tekta kaidana chalali haiduna haukhogin gi Ashiba puduna lakpa tim makui kul phawon khidaba duga mari leinana authority singa masung community lusingba singna sengdok tangai fadre hari Kuki student organization KSO toilang block ki makai digi State DGP na kangpokpi ta laktuna security ki phibam yengsilaba het nonganbaga attack sathaduna haukhogin hatkibasi security ki ahob leibidigi mangjongna thorang tawduna sathabani haina maral sirakni maraksida maru eba Kuki CSO singi mifam amana kangpokpi district June tarag e nungedigi total shutdown sathanaba warep lawrehri Kuki CSO singi spokesperson Zang haulun haukipna shutdown sigi manungda business establishment government institution school amasum gari satokisen gi thabak singda athingba leigen heri CSO singi mekaidigi irang thokpa yaba Kuki jau khulsingda matik chapa security force khudakta deploy tawba akaknaba matamgi manungda Kuki taraga matui hatkibagi judicial inquiry chathaba amasum haukhogin laubungi mihata sienaba singni haina maral shirakliba makui khulgi sip amadi authority sing phana ba demand tawri demand sing asi thabak to onthok triba phawba leikidrabigi aroiba mathomangam pangtholoi haiduna warep laukibadagi asi baksang adu kangpokpi district hospital gi mok thlairi Terrorist oina laukthokadabani NSN Kuki khulai paiba group singa masung Kuki village volunteers singa nagami sam taruk hatkhiba thawong adu miyoibu khunai mayokti sathaba crime amane masung miyoibigi dignity thugaibani hairaduna thawong adu bu NSN GPRN akan mamongda yaningdaba phongdorakli NSN GPRN gi Ministry of Information and Publicity na ngarang thadorakpa sirolamada nagami sam sing hatkhiba masum asi bhaksang singbu mutilate tawriba si terror sandoknaba masum awab tarabi imung manung amadi kanglup singi psychological trauma pibani hari miyar asida sienariba group singbu India government na aina yadabane hane laukthokadabane masum group sing adubu terrorist organization oina laukthokadabane atamnana misam singda target tawba ka hen bi hingsa sathaba masum hatpasi terrorism gi thawongne masum madugumba group sing adu political legitimacy piroidabane hari Masiguma group singe matakta government na legal gwe thabak sing khudka lokat kadabani hanesu NSN GPRA na demand tawri khongjang sangshin banupi singbu la na yengba mahairu activist sing phuba masum beles guard sing thingnaba Indian security force sing da chatharibe action asi khwai digi lebthibani misam sing de attack satharakpada authority sing da thingmangam di masum security force sing na misam sing de attack sathanaba sil hanesu sirol asina maral sirakli Laikidraba miyoy sing imung manung na thengnariba awabda nungaitaba phongdokpaga loinana makoina thengnariba awabada saruk yari amasum miyat asida sienaba singi mathakta lawpham thokpa daita lahonanaba hotnaragani hairi hui signabada khatnarakpadagi thangna thinbada huibu siri Ayuki walking satpada hui signabagi wahaudagi tholakpa khatna sainabada huibu nupa ama thangna thinbada laikidri police na thaudoktuga mari lainana mi mari phagalahari press ta phangma pauna hai thaudodu ngarang ayuk Imphal West ki singjamai police station ki manungsanba singam kha khetri lekai de thokibani laikidrabadu ki maming na khetri mayum devjit chai nifughum de apukpagi mi Yogeshwar kawi laikai adumakta dagini hari amasum
Devzit na mahakna loizabu hui puraga ayuki walking satpani pisum thong manak yorokpada mapam aduna leibe imung amagi huiga mak huiga siknakhi hui siknaba aduna wahu eraga khatna sainabada Devzit thangna thinbadigi lekanaba ngamdana laikhitabane hari police na laikhidraba Devzit ka khatna sainakhiba atopu hui loiba imung andugi mi mari police na wahang pohang gidama fagatkhri hari report amagi matungina JNIMS ta sauna muknarakpadagi police yaun ani sokli Kuki khulai paibi singna hatlambani haina singnari ba naga taruki haksang JNIMS ki merel singna purakani haiba pau phangbadigi JNIMS tamna lakhiba miyoi singa police ka muknarakpadagi police ama yauna miyoi ani sokri khongjang loi ani na police na fajing khri khosaungraba miyam na pendaba wafum cap phungdok na ringegi serekta security force ki gari thaujilakpa ubadagi naga taruki Ashiba haksang puraklabra haina chenchinnarakpa ubada security force na tear gas kaptuna tan khaina bo honarakpadagi nakalani gi marakta sauna muknabagi thaudo do thokhibani haina pausna report tawri khongjang loi singna su security tamna nung thajalakpadagi mathabak ta pan marigi hospital pukhatuna lekanakhi aduga JNIMS ta lakhiba miwe mana police ka sauna muknabadagi sokhibani hari thaudo odura nakalani gi marakta sauna muknaraktuna maikai kya digi thomjinarakhiba nung singna pan marigi JNIMS ki casualty ward ki thongnau khrasu ati akai ama ata thoki paushin iriba matam phawbada haibadi athengba phawbada nakal anigi marakta muknaba adumak thoki loinana nagagi Ashiba haksang taruk JNIMS ki merel singna purakani haibadasu muknaba sina maram oiraga purakpa ngamdana laikhi adubu athengbada haibadi ngasi nungalamdai nonggai matungda laikhidraba naga taruki Ashiba haksang adu JNIMS ki merel singda purakhre Thazarina wari ba form cycle gi man Kolen manak Zangnoy amasum thingphai village ani gi marakda nangma cross firing tokri hari hairibasida cross firing na maram oiraga Kuki civilian sing mafam sabada shelter tawduna leibani haiba photo galoi na social media ra thadongna rakhi so gimne Nó cọ về Hush Chứ nó gọi mới chị Khoai